Rongagora Tungbarpi alangsun along rong arat lapen pherangke abitung kahumri dam. Karbi Anglong along ta langmesen langmesen kejui kelang mate picnic spot dobomlo lapen do-o asonlo. Lasonsi 17 nong Socheng Dhenta constituency keparlo Rongagora Pin Ronghang arong along ta isi langmesen Tungbarpi pu alangsun nangklangtanglo. Bangso alangsun ke Rongagora pen Domroi arong angbong alongsi dolo. Mate non selam ponbom Assam MLA 2 atovar adung hetlo. Bangso Tungbarpi alangsun along ko-ansi alir alon kepi pen isi tourism mate isi alangsun along ta tourism mate kejui kelang picnic spot adim aklong lo pu kepaman pon thekji ma lake aporsi nangthanpo. Socheng Dhenta arat mate Rongagora Rongmongve arat lapen Socheng Dhenta along kethe keding atum anta arpu do. Lapen ardi pidunsi mesen tourism mate picnic spot paman pon pu asonte mesenji pusi hadak arat pen choningri mate matha pon. Athe Socheng Dhenta constituency arlo along ke nahok adim ta haladak tourism mate langsun kejui kelang adim ave. Lapen isi tourism mate picnic spot pu adim aklong amatsi avepinlang. Lasonsi non Socheng Dhenta local MAC Kache Rongpipi lapen Karbi Anglong Tourism Department non kekhi ponbom EM Ritesh Enghi atum aphan bangso Tungbarpi alangsun along nanghumri nanglang asonte mesenji. Lapen tourism mate picnic spot kepamanji aphan sai nangdeng pivektha pusi hadak arat pen choningri padopon. Lapen hadak arat atum non kejui kelang adim ladak ke kevang lake America pen chenglok lapen adet kaprek kaprek atum sitame kahumri nangkejui kelang kevang adim. Lasi isi Karbi Anglong along lapuson Socheng Dhenta along tame nongme jumesen nangbi asonte Karbi Anglong along Autonomous Council kechari abangphu abangphi atum anong nam jumesenji pusi hadak arat atum pen pachini pon. Tangte labangso aputhak lang pon sinang. News Desk Report, All India 24x7 News. Pini nelitum dak 17 nong Socheng Dhenta constituency arlo dak Rongagora Pin Ronghang arong alongsi pini non nelitum do-iklo. Pini nelitum Pin Ronghang arong along nelitum kevang nangkok abangke ladak Tungparbi pu alangroi along isi langsun mesen do. Lasi laso alangsun along pini nelitum rat kadokave nelitum chingrumsi pini labangso adim sai sitame isi hini nelitum kepan hai sitame nelitum klem ponlo. Lapen athema nelitum labangso Tungparbi along pini nelitum laheihui asai keklem pon nangkok abangke jasemet abangke ladak Socheng Dhenta constituency arlo abangke lason picnic place mate la lang chinglu punon kejui heihui athai sitame picnic spot pu abangke ladak Socheng Dhenta along abangke ave. Dak Rongmongve Rongagora chot anchot kali, Balijuri, Patkuk, Langkhang kadokave along an tame Socheng Dhenta along abangke avelang. Lasi pini ladak adim le kave pu kali, adim abangke do sitame theklongle lapen chini abang ave lapen pangdak abang ave ajoksi lapuson do sitame donaklo. Lasi jasemet abangke nelitum dak Rongmongve lapen Rongagora mate ladak Pin Ronghang arong kadokave arat pen itum kachiningri kangtung abangke nelitum dak 17 nong Socheng Dhenta constituency along local MAC akhaipi Kache Rongpipi bai do, alangli sitame labangso Tungparbi alangsun aphan ardi pi pen ison soni akam klem pen tourist kepamanji aphan mate isi picnic place kejui kelang adim kepamanji aphan alangli sitame step enpon asonte choro parji pusi chiningrilo. Lapen jasemet ladak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along Tourism Department mate la Tourism Department along non kekhi bom EM sir Ritesh Enghi alangli sitame labangso Rongagora Pin Ronghang arong along la Tungparbi alangsun along abang asap ardi pi pen alanglitum sitame nanghumri pen ladak kachingthur asai sitame nangklem pon asonte me parji. Athema labangke labangso Tungparbi alangsun along abangke tovar abangke mesen lapen tovar ke helo ta helolelo, la non Assamala to Dokmoka to dak Nojan Tiniali an labangso Assamala to atovar sitame non selam ponbomlo, laso tovar pen ke kilometer 1 ta avelo. Lasi lapen isi choningri abangke ladak Socheng Dhenta mate ladak Rongmongve lapen Rongagora along thek reset akorte ingjir atum aphan sitame choningrilo, ardi abang nangpidun pen ilitum bang bang a-constituency along son akhak nani Bilughat tangho, nane Kaipholangso tangho pu, nane Langvoku tangho, lason akhak hedi ilitum sitame cherap chitodun pen bangso Tungparbip alangsun along ta mepik lapen lang ke ladak ke ningkreng barekha ta kethepji pu abang ke avelo, ladak aroi pisi dotan, lasi alangsun sitame ingtuipik lapen langmepik adim an nanglitum sitame nanghumri nangji, nanghumri tha pusi choningrilo lapen la keklem kedam along an sitame nanglitum ta ardi nangpidunpo pusi choningri ponlo, kardom.